Nyob zoo, hnub no kuv rov qab los tso ib co paj ntaub yom. Kuv coj nej mus saib ib co paj ntaub zoo nkauj heev na. Cov paj ntaub no mas thiaj txawj zoo nkauj tiag tiag. Yog yus pom lawm ces yus yeej xav yuav txhua txhua cev li, yam twg los yus yeej xav tau tag nrho na. Cov no yog qhov cov me nyuam tub xwb na cov no na. Leej twg muaj cov me nyuam tub muaj paub mas li 9 xyoo 10 xyoo kav tsij tuaj yuav tau na. Lub taj laj no nyob rau Xiav Khuam. Zoo nkauj heev li. Muaj ib co sev no thiab, cov sev no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Zoo nkauj tiag tiag. Paj hnub qub los muaj, ka daus los muaj, dab tsi los muaj li na. Cov no tib co sev tawm tshiab xwb os. Nej tsis tas yuav mus tawm tawm li na, nej cia li tuaj yuav mus ua xwb los yeej tau na. Nws pheej pheej yig xwb os, ib pob no tsib rau caum phav xwb nws xam maj coj mus ua tau li ob ce lawm. Yog nej tsuas mus tawm tawm ces poob peev dhau, tawm nqi kim dhau. Tus qauv no zoo nkauj heev na, zoo nkauj tas zog li os. Nws tawm xim ntsuab, yog koj muab tsa kiag ces daim sev tawm xim ntsuab na, rau qhov nws cov paj ntsuab ntau ntau ne. Daim no yog tawm xim daj liab na daim no na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Kuv mas daim twg los kuv yeej xav yuav tag nrho li, daim twg los kuv yeej nyiam tag nrho li na. Cov no puav leej yog sev tag nrho xwb na cov no na. Daim hauv no yog qwj xwb, cov ob sab no los puav leej yog qwj tag nrho xwb. Zoo nkauj heev li os. Yog hais tias leej twg muaj peev xwm yuav mus ua lag ua luam los yeej muaj peev xwm tuaj yuav tau na. Xim liab, xim ntsuab, xim dub muaj tag nrho li nyob ntawm nyiam xwb, tab sis yog leej twg tsis ceev tiag ces cov zoo zoo nkauj tag lawm tsis tau na. Hais li ntawd rau nej paub xwb vim rau qhov hais tias cov neeg es yuav yuav cov no nws coob heev li na, sib txeeb xwb thiaj tau cov zoo nkauj os. Yog hais tias koj tsis txeeb tiag koj yeej tsis laib cov zoo nkauj li na. Tus no yog paj ntaub luam xwb na, cav luam xwb. Zoo nkauj heev li os. Lawv cas yuav yug los ua ntej xwb os, kheev lam yog yus yug lub caij no mas ntshe yuav hnav txhij hnav txhua li os. Daim no los yeej zoo nkauj tshaj plaws li thiab, tab sis cov qauv zoo zoo nkauj no no ces los txog ntua ib ob hnub xwb ces tag na. Qhia rau nej li ntawd na cov phooj ywg na, yog leej twg xav tias yuav yuav coj mus hnav xwb no ces yuav daim twg los tau, ho yog hais tias yuav mus ua lag ua luam no ces yuav tau xaiv daim zoo zoo nkauj los yog tias daim tshiab tshiab na. Xim no los zoo tshaj plaws li thiab, tiam sis cov xim zoo nkauj no mas neeg yuav heev li os. Los txog ib ob hnub xwb ces tag li na. Txog ib ob hnub xwb ces tag li lawm. Zoo nkauj tiag tiag lauj. Yog leej twg xav hais tias txawm laus lawm los yuav hnav mus ib zaug tim tshav pob kom tsim nyog no ces kav tsij tuaj yuav na, zoo nkauj heev li. Txawm hais tias yus laus lawm los yus yeej hnav tau tag nrho na, tsis yog tus hluas thiaj hnav tau xwb, tus laus los yeej muaj peev xwm hnav tau. Ntshe yog koj tsis muaj nyiaj xwb yom, yog koj muaj nyiaj lawm, koj yeej yuav tau txhua yam uas koj xav yuav thiab koj yeej hnav tau txhua yam uas koj xav hnav li na. Zoo nkauj heev li os. Zoo nkauj tshaj plaws li. Ib pob no pheej pheej yig xwb na, ib pob no li rau 70 phav xwb yom, tab sis mas ib pob no muaj 10 daim sev nyob hauv na. Ib pob muaj 10 daim sev nyob hauv ces koj coj mus ua ces nws laib li ob ce peb ce tej nyob ntawm koj txawj ua na. Yog koj txawj ua ces tau ntau xwb, koj tsis txawj ua ces tsis tau ntau xwb. Kev ua tej no mas yuav tsum yog yus yeej muaj muaj hlwb thiab yom, koj muaj hlwb thiab koj muaj muaj peev xwm thiab koj thiaj ua laib na. Yog koj tsis muaj hlwb thiab koj tsis muaj peev xwm ces koj ua tsis laib li os. Tej no nws yog ib qho kev txawj ntse yus tus kheej thiab na yom. Zoo nkauj tshaj li os, tej paj ntaub no mas zoo tiag tiag li os. Cov no zoo nkaus li los tsis tshua ntau heev. Yog hais tias yus yuav yuav tiag tiag no ces yuav tau maj me ntsis thiaj laib na cov no na. Yog koj qeeb ces lwm tus muab yuav tag ces koj twb tsis tau na. Ob xim no mas ua khaub ncaws zoo nkauj tiag tiag. Cov no los yeej zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Daim twg los yeej zoo tag nrho. Yog kuv tseem hluas ntshe kuv hnav ib hnub ob peb ce, ib hnub ob peb ce, koj hnav kom tsim nyog txoj kev khwv os lawv, zoo nkauj tshaj li os. Tus no zoo li tus qauv paj ntaub tawm na. Cov no yog ib co sev los tshiab, zoo nkauj tshaj plaws li os. Es ua tsaug nej txhua leej txhua tus, txhua txhua tus phooj ywg uas los koom kuv thiab los pab txhawb nqa kuv, muaj dab tsi los peb mam li saib daim txuas ntxiv tom ntej na. Ua tsaug.